Ketching si aparman lumbajong youth convention amei kapaman pon. Choki hola towar krong tom kache kogalong song plia tumpen kache song asai kideng pon. Nijang socheng youth forum lapen Karbi student union hamphang asong atum siyam tuliram ronghang apan pinpur alo kapari dengdun. Pini ketcheng si soda kabirtan nonang ton penarjita. Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo choki hola towar krongthom kache kogalong patumi porphai kep apor malompen chengpon si kache song asai dengponlo. Labangso kache song asai ke dengpon song pli lake Karbi Farmers Association nilip aro Karbi Low Charlie asong nilip aro all nilip youth lapen omen forum nilip aro atumpensi kache song asai dengponlo. Labangso kache song asai along keja pon atum mate kapatir pipon lake benting terang abarim Karbi Low Charlie asong amipu nilip aro sujit timong Karbi Low Charlie asong bidisar bikrom tokbi Karbi Farmers Association amipu nilip aro bilison terang abarim Karbi Low Charlie asong akong chunbang nilip aro lapen onima singnarpi omen forum amipi atumpensi japon linlo. Patumi labangso kache song along jasemet alang litum ke hangke Avinas ronghang Karbi Farmers Association TDP ame puapan hem kang sampen low seragnangji lapen peace accord kache togalong close number 2.3 10 seat open for all category abangke JN to wek nangji pusi alang litum ke hangpon pado. Alang litum karingje pontuke jongsi alang litum akimang ateng pen chunche pulote an soses sodak pen kache songasai kedeng pontuji apan sitame chisik dinglo puta pherangke atumalong nang pachinidun tangtenon pherangke atum kahumrida mahut nangke thandon alam thele nonang ton pen arjik sinang Lalu nilitung dak pini nilibalong nisong tinali dua krong thom long labang sitting demonstration dagar ni sodang sami tum ladag ni bardi tumpen yese claim rapet lapor farmer session claim rapet tumpen tum dak pini labang so apor kache pama mate kangi na ko lam kala hello damtang je chitini 5 player ni dilhirong sopialong karbiang long pen song thro katum ekor chetok lo debon sita alabang so strong song thro katum ekor chetok along nilitung kadoga we phanitum thangning oye setame la close 2.3 la bangke nilitung chokche la penitum ning samse la sipun nilitung nilip arat la da on nilip yo la pen kse la pen Karbi Farmers Association wentam la bangso putha mangalitu condemn lo la si immediate la bangso pot bangke scrap nang po la pen ke la bangso bangke paprai nang po kusini tung team Karbiang long la pen ke state government la pen ke central government tum hasami tum pen ahin pen same chuni mai dulo Litum lalo je alang litum labangso putha bang scrap konang po lapen Asia bangal hello je damtang chitini 5 player ni dilhi rong supilong bangso ekort ka chitok Karbiang long angkang pi labangso ningkang samsi umplub lo lapen ajo difurong supilong stame tripia mai pu cafe farmer president ke haya Vinas rong hang atu lapen ke roton terang atu lapen je kathar ka chesong atu alan tum phan kopi posi ala tum labang so lam the si press meet kangni ajoy nei pen ala tum han kopi ke chok chidolo pulutang ten ni tum ladak ke India ke lage democracy country pulutang ti kopi posi ala tum han lam kining je pen apole ala tum han hem kang sam ke beng la sila bang ke chok chi la sila bang so alang tum pala bang so lam kining je pen ko pozon bong si ke nep pulutang te lake Indian democracy ron ke lake ti murder lo mate la bang ke ki violate lo la bagi chok chilo la pulutang te alang litung ke charia tum kopi posi la puson ke chok chi ningkang samse ke chepaklang bang pufan kopi pot ak hai non rong hang sang hu mate farmer president ke Vinas man kopi pos hem kang sam ke beng la bang ke nilitum samme pulo team Karbiang long tum apha la pen ke state government matani tum chuning rilo alang li phan hang adai ave la pelang li hang chok che ave posi Avinas rong hang phan hem kang sam pen pra chin pen lo nang posi ni tum pini la da press pen tamen tum pachini lo la pen ni tum lan chot kali jongsi
claim ponpe ba alang li phanjong si prabjin ba jok ponpe bote ni tum dili balong chot la pukali Karbi anglong angkang pilong tala bangso ka chisong bang ni tum ing tonte la pen la sona outlang no jitu la bangso Constitution na ron ke break pen rada pan pok pipen ke ber labang kan ni tum project te usin ni tum dak all ni libut la pen ke Karbi Farmer Association la pen KSA ni lip aro pen same la pen women forum atum pen same ni tum la dak bini pachini pon lo la pen ai tum pan same la bangso press meet pen tame nang tum pan same jai pon lo la hello nang tu bala bangso release nang pana bangso en sama ke tika tu pan arti ke di anan de chong pa nili tum bang ke ake hai ronghang sang pan jong si hang akaching wa belang balang pan nang kiloji apan abelang bodang te nili tum akor dak ni tum nili all nili yut atum chot kalilo ni tum la is a part la pen ke penang ani tum kese claim ra pet central committee district committee atum pen same ni tum lain lain ni tum chethan si ke chok chea ka bedera join ne pot se alang pan ke beng la ke ni tum roi ke pu pen si ni tum memorandum same tum pipa jodam ji la pen ni tum la pen ko the tu chot a protest mate a peace rally ba ni tum la sona program same ko deng bon tu ji la pen ni tum ke ka song bang tonte la hello Karbi Anglong Choki Hola Pen O'Nilson Rongphar Report Biswanath Karbi Live Peniadun tu arsik jera bertan nonang ton penar joikha Lumbajong Youth Team Patir Piponsi Dipu Farmer Growth Center along Kechingsi Lumbajong Youth Convention ami kapaman pon Lumbajong ahabar kepapi dun hupnei kedobarim bek kiturmi ariso ejang loketek owe kimia tum chingrum si Elwin timung aphan meipur pupek si Lumbajong Youth Team amahang patek pontanglo Lapen kechengsi Lumbajong ahabar owe kimi chingrum pet pen mate Youth Convention ame Dipu Farmer Growth Center along mei paruponlo Lapen Lumbajong Youth Team ame po Elwin timung kacharipon ami along Lumbajong asong japo atumaphan Kachu Papon Alohisar Po Aman Pen Kachitong Dun Lake Karbi Locharlia Song Amepur Tangsing Timung Dhonsing Kramsa Lemsa Chairman Jameson Ronghang Abarim BLCC Chairman Babu Singh Timung Dradasai Klembangpu Jana Terang Kolom Kramsa Lapen Akaprek Drong Asaratum Chetong Dunsi Ingsam Jin RD Dojot Pen Mei Pachun Ponlo Kiram tang ningkan pharokle sirkebra phokebra isi vosik ni phai engkoira ke thom arni Karbi Anglong District Council long therapy Karbi Anglong Autonomous Council ningkan proxy cap arta plengtangno Bonta pini arni anta Lumbajong ahabar Mijung Tariadong Along Pharla Langkaijan Borlangpher Langsoliet Kangararong Bitipang Lumbajong Langso Dikoi Terang Cheropingti Dong Thewang Rakchom Terang Birik Timung Kramsa Hidi Sarthe Inghi Kehai Ronghang Kehai Be Sarthe Pura Sarot Be Joysing Teron Paglangso Lahe Ahabar Kaching Tur Kabedet Ajok Kisung Keboy Katora Tektik Pensi Jingtang Nang Bomsi Kache Therak Kachijin So ATVC Nangman Bomlo Lasi Lumbajong ahabar akisung pen kepa jok ji la pen kang tingkuk atwar kapathang ponthek ji aphan akimang pensi Lumbajong Youth Team amahang pathek nangkoklo Tante Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Pipotsi Lumbajong Rong Group Atogano Havar Kedo Ararapan Lapuan Nangkeber Tiple Nangkepanung Tibra Nangkelang Kapangkreta Ang Kilit Thupikma Laso Aputhak Lasi Lumbajong Arat Chingrumra Iklai Viet Ning isi do tipsi arsik jit kamatha ke parsik damnangji aporlo pusi ke chengsi Lumbajong owe kimi chingrum mate Lumbajong Youth Convention ame along chingwai chingsai kachitham chepare lapan bidi sorit chepachoi porno Batay lo mane Lumbajong amen enlor pana bangke kaprek committee bangke pado onang nilo athela dak youth team along steme kaprek asong tum seme dak doktor pase nang tumihin pen steme nang chirum dunang pupu bangke niru tum batay hini ki thom lo apor ki people alang tum dak along klam long anghoi ki pek bonji bon steme alang tum mang piniani ta bang grat bangke lage niru tum steme thot akoi tum kachimai ramang tu pon thunang kok bola bangke alang litum ke bangi pan litum kai kita to war thu alang litum han ngong di Karbi Anglong Man Japan Momita Timung P report Biswanath Karbi Live
Karbi Anglong along read Nijang Socheng Youth Forum Matati Hekpen SYF Lapen Karbi Student Union Aham Pangatum Chingrum Pet Pen Socheng Constituency Ahabar Arat Akisung Alam Thea Abutak RD Dojot Pen Akihai Karbi Anglong Autonomous Council Asiyam Tuliram Rong Hangapan Pinpur Alotui Kapare Dengdun Pinpur alo along Kejong Pon Atengke Nijang Socheng Youth Constituency Ahabar along Me Lang Towar Lapen Mobile Tower La Kejong Pon Ateng Pen Prabjin Pen Keklem da Prangji Apansi RD Dojot Pen Karbi Anglong Autonomous Council Asiyam Tuliram Rong Hang Apan Chingki Chengwai Pon Bangso Ame along Longkiri Tiso Socheng Youth Forum Chairman Meipu Augustine Tiso Kongchun Bang Sarlong Kikro Dehin Rimbang Roosevelt Tiso Tumahin Pen Batirpi Ponsi Ongdung Klembang Pu Bang Fiatum RD Dojot Pen Chetong Dun Nijang Karbi Anglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live